Tallinna koolilaste vanemad saavad nüüd taotleda õppeaasta alguse toetust kõigi kuni 19-aastaste õppivate laste ja noorte jaoks. Uudne toetus on 50 euro suurune ja seda on võimalus saada algavast õppeaastast põhikooli, gümnaasiumi ja kutsehariduse õpilastel. Kindlasti on see ääretult oluline, et tegelikult on päris raske, kui teil on kari lapsi. Kõik lähevad kooli, palju neil on vaja kooli asju osta, riided, kõik võimalikud asjad. Ma usun, et kõik on hästi õnnelikud selle üle, kes seda saavad. Uus toetus ongi paljuski mõeldud just elukalliduse tõusu korvamiseks. Sel aastal on uue toetuse eelarve 3,5 miljonit eurot. Sihtrühm on ligikaudu 52 000 õpilast. Vaadates praegus inflatsiooni, muidugi see 50 eurot ei ole väga suur summa. Aga ma ikkagi arvan, et jätkuvalt abiks väga paljudele. Ehk siis me selle aastal alustame selle summaga ja siis püüame alates järgmisest aastast summat ka suurendada. Kui pere sissetulek on kesine, saab taotleda toetust ka lapse huvihariduse ja sportimisega seotud kulude osaliseks hüvitamiseks. Pered, kes on saanud toimetuleku toetust, neile me maksame veel lisaks ka sissetulekust sõltuvat toetust kooli minevale lapsele 32 eurot. Nii et selliseid abivajajaid peresid me ikkagi aitame ja kellel on ikka tõesti väga-väga hädamajas, siis kindlasti sotsiaalosakond on, et aidata, et tasub muidugi pöörduda. Tallinna esimesse klassi minevale lapsele mõeldud toetus on endiselt 320 euro suurune. See nii nimetatud ranitsatoetus on Eesti suurim. Nii esimesse klassi mineja toetust kui ka toetust kõikidele koolilastele saab taotleda Tallinna e-teeninduse kaudu 13. septembrist kuni 30. novembrini. Enne kooliaasta algust on Tallinna alustanud kesklinnas Pärnu maantel Vineeri ja Liivalaia tänava vahelisel lõigul töödega, et liiklust rahustada. Täna võis näha, et ajakirjandusmaja ja Vineeri trammipeatuse ülekäigu juures võeti üles kõrgeid äärekive, et need madalamate vastu vahetada. Tatari ja Luha tänava alguses on tähistatud uued ülekäigurajad, samadel tänavatel teradatakse autode pöörderaadiuseid. Arvestades sellega, et hästi kitsa lõigul meil asub terve rida haridusasutusi, meil on seal 4 üldhariduskooli, meil on seal veel Tallinna Polütehnikum, meil on seal ka Tallinna Tehnika Kõrgkool. Me arvame, et on igati põhjendatud, et me natuke erilise pilguga vaatame seda piirkonda. Vastvalminud Tallinna muusika- ja balletikooli lapsevanemad tegid aga linnale pöördumise mitmete ettepanekutega, kuidas muuta Pärnu maante lõikjalakäijatele turvaliseks. Üks murekoht, mis aga siinse kandi lapsevanematel on nimelt Vineeri peatuse kaheosalne fooritsükkel, mille tõttu peavad lapsed teeületamiseks seisma kitsal ohutussaarel. Kui jalakäijad tulevad ja peavad ootama ohutussaartel, siis meil nüüd nädala pärast tuleb sinna 700 uut last alates esimesest klassist kuni viimaseni. Ja kui nad kõik hakkavad selle ohutussaartel ootama, need on nii pisikesed, siis see on hästi ohtlik. Linnal on hetkel lahendus välja pakkuda nii Vineeri trammipeatuse kui ka Tallinna ühisgümnaasiumi juures oleva ülekäiguraja fooritsüklite muutmiseks. Me muudame fooriprogramme selliselt, et me nihutame need erinevad teepoolte ületused kokku, millega me saame siis tagada täis teeületuse, et jalakäija, kes tee äärest teeületamist alustab, jõuab selle sama fooritsükli jooksul ka tee täielikult ületada, et ta ei pea vahepeal ohutussaarele seisma jääma. Ja anname siis töötäitjale ajaraamistiku, et selline, et need muudatused saaksid juba enne 1. septembrit sisse viidud. Et lisaks sellele me vaatame üle ka Tallinna ühisgümnaasiumi ees oleva ülekäigu rada, mis ületab Pärnu maanteed ja leiame võimaluse selle foori takti pikendamiseks. Sel nädalal saavad Tallinna elanikud taas suurjäätmeid jäätmejaamadesse tasuta ära anda. Suurjäätmete kogumise kampaaniatega alustati selle aasta kevadel. Linlased kasutasid seda võimalust meelsasti. Märtsis toodi tavapärasega võrreldes 10 korda rohkem suurjäätmeid. Teistkordsel kampaanial maikuus toodi ära 5 korda enam kui tavaliselt.
aga meil on jäätmejaamades nüüd hullud päevad, kus me võtame vastu suuri jäätmeid ja alati tekib küsimus, et kui suur peab jääde olema, et siia siis tuleks. Ja meil on siis väike siuke näidis seal selja taga ja sealt siis on näha, et suuri jäätmete hulka käivad vanad mööbliesemed, eks juht vana kapp ja vana diivan ja kui on toas maas vaip, siis kui see on kulunud, võib siia tuua. Ühe korraga võetakse elanikult tasuta vastu kuni 3 kuupmeetrit suurjäätmeid, ehk kogus peab mahtuma ühe sõiduauto järel haagisesse. Kampaania ei laiene juriidilistele isikutele. Suurjäätmete hulka ei loeta ehitus- ja remondijäätmeid, ohtlike jäätmeid nagu tühjad värvipurgid ja eterniit. Kui sellel on ikkagi väärtus kellegi jaoks, et siis natukene nokitseme, kapitseme ja võtame uuesti kasutusse. Selles konteineris, mis mu selja taga on, on praktiliselt kõik sellised asjad, mis on oma aja ära elanud ja need siis lähevad juba lammutamisse ja käitlusse. Täna veel vähemalt jäätmejaamade avamise ajal väga suurt tunglemist ei olnud. Jah, tean küll. Selle pärast tulingi siia. Lihtsalt niimoodi juhtus, et 2 voodit ei vaja ära anda. Jah. Vahetasime. Et saite nagu kampaania sisse kogemata. No jah, vedas see kord. Jäätmejaamad asuvad Pääskülas, Rahumäel, Pärnamäel ja Paljassaares. Jäätmejaamade lahtioleku ajad ning informatsiooni kõikide teiste jäätmete üleandmise kohta leiab kodulehelt jaatmejaam.ee. Aina kiirenevad kliimamuutused on teadlased ahetama pannud ning kuigi Tallinnas veel ekstreemseid ilmastikuolusid pole olnud, tuleks inimestel katastroofi ennetamiseks oma tarbimist kordades vähendada ja ka kütmisviisid kriitilise pilguga üle vaadata. Suurem osa sellest, mida praegu kaevandatakse, läheb meie enda tarbimise peale, nagu riided ja tarbesemed, mis visatakse ära pärast lühikest kasutust. Suund tuleks võtta ringmajanduse põhistele lahendustele. Alati võiks enda käest küsida, et kas me tahame seda asja või me vajame seda asja, mis me ostame. Kliimaraportitele tuginedes 90% sellest, mida täna toodetakse, on 10% inimeste kasutuses ja see 10% on siis heaolu riigid. Lisaks iga elaniku panusele saab suure osa ära teha linn. Investeeringud kasvuhoonegaaside vähendamisega seotud lahendustesse, kõrghaljastuse suurendamine, jäätmete sorteerimine ja autostumise vähendamine on esimesed sammud. Kuid teine suur osa on energiatõhusus, mis hulgalistes Tallinna paneelelamutes murekohaks on. Umbriliselt on Tallinnas üldse kokku 8000 rohkem kortermaja. Ja nendest omakorda 5000 vajaksid renoveerimist. See ei tähenda seda, et me lihtsalt vahetame aknad ära ja teeme fassaadi korda. See tegelikult võiks tähendada sellist tohutud suurt massilist kvartalipõhist renoveerimist tehases toodetud paneelidega. Tallinn käivitas juulis uue korterühistute rohepöörde toetuse, mis aitab küttesüsteeme ümber ehitada ja rajada taastuv kütteallikaid. Samuti hüvitatakse osaliselt kaugküttega liitmise kulud. Kliimamuutuste mõju toob ka pikemaid kuumalaineid, mis mõjuvad vanemate inimeste tervisele raskelt. Tarvitseb meil sellist mõnepäevast kuumust olla, kui suremus tõuseb. Ehk siis need haavatavad grupid, vanemaealised inimesed, kellel on südameprobleemid, nende tervis võib märgatavalt halveneda. Eelmise aasta juulikuus oli suremus 30% kõrgem ja seda just nimelt seetõttu, et meil olid kuumemad ilmad. Võrrelduna näiteks COVID-i surmadega on seda tunduvalt rohkem. Aastaks 2040 võib keskmine temperatuur Tallinnas tõusta umbes 1,5 graadi. Sademed suurenevad ja lumised talved võivad juba 20 aasta pärast olla minevik. Tallinna linna siluet täieneb aina uute ja uute kõrghoonetega. Haaberstis vast valminud torni tipu kõrgeimal rohkem kui 100 ruutmeetrise penthouse'i korteri ees tuleb täna välja käia rohkem kui 600 000 eurot. Milline on elamine Tallinnas kõrghoone katuse korteris? Esimene märksõna on vaated ja avarus. See on nagu kõrghoonele tüüpiliselt on selline vaade ja võimalikult kauge ja vaba vaade, siis nagu see suur väärtus, mida enamus kinnisvaraühikutel või korteritel siis nii-öelda ei ole. See teine asi siis antud objekti puhul on kindlasti need kõrged laed. Tulles aga pilve piirilt Rocca Towersi tavakorterite juurde, siis ega neiski täna enam vähem kui 200 000 euro eest kodukätte ei saa.
Kuid aga kinnisvaraturg peaks vaikselt tervenema hakkama. Pakkumiste arv on kasvamas ning hinnatõusu aeglustumist on juba näha järelturu korterite pealt. Näiteks, kui 64 ruutu Mustamäel uusarenduses maksab 230 000, siis 66 ruutu Lasnamäe paneelmajas on 130 000. Uusarenduste hinnad sõltuvad kuid kriisis olnud ehitussektorist, kuid sealgi on näha esimesi taastumise märke. Tänasel hetkel ennustamine on väga-väga raske olnud viimased kuud, et ütleme nii, et ehitusturg on natuke nagu stabiliseerunud. Ehk see annab lootust, et ütleme ehitushinnast tulenevalt enam hindasid tõstma ei pea. Siiski, olles viimastest kuudest õppinud, ei tee paljud ehitajad enam täielikult fikseeritud hinnaga lepinguid, jättes ehituseelarves osa komponente lahtiseks. Kui turul materjalide hinnad muutuvad, siis vastavalt muutuvad ka nii-öelda ehitushinnad, mis meil nendega lepingutes on, aga mõlemale poole, et ka kui lähevad hinnad alla poole, mida on täna juba nagu märgata, et siis töötab sellisel ausal meetodil.